Багъалы жамауат, къарындашла, Аллаху Субханаху Тааля кесини къулларына салгъан ариу сыфатладан бир сыфатны юсюнден айтыргъа излейме. Ол сыфат ариуду, хайырлансанг, ол сыфат бусурман адамны ибадатын да, иманын да, жюрегинде болгъан нюрюн да тышына кёргюзтген, Аллаху Субханаху Таалагъа жууукълашдыргъан сыфатладан бириди. Алай ол сыфатны муъмин адам, бусурман адам юсюнде жюрютмесе, ол аны эрши этип, сыфатын да, намысын да энчге тюшюрген, Аллаху Субханаху Таалядан узайтхан сыфатладан бириди. Ол да Аллаху Субханаху Тааляны ниъматына шукур этген. Шукур этген. Шукур этген деген сёзню эшитген заманда кёплерибиз ангылайбыз, сёз бла шукур этип къойгъан. Алай Аллаху Субханаху Тааля ол сёзню магъанасына жюрек бла да, сёз бла да, чарх бла да этилиннген шукурну юсюнден айтылынады. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «واشكروا لي ولا تكفرون». Шукур этигиз манга, гяуур болмагъыз, дейди. Аллаху Субханаху Тааля: «Шукур этигиз, гяуур болмагъыз манга», дейди. Аллаху Тааляны берген ниъматына, ахшылыгъына, ол а кёпдю, кенгди. Бир къыйырларыны юсюнден айтырыкъбыз. Шукур этигиз Аллаху Субханаху Таалягъа, гяуурлукъ этмегиз, дейди. Гяуурлукъ этмегиз, ол шукур этмеген, Аллаху Субханаху Тааля шукур этмегенни гяуурлукъгъа тенг этеди. Шукур этмейсенг, гяуурлукъ этесе. Экисини ортасында жокъду. Шукур да этмейме, гяуурлукъ да этмейме. Болмайды. Не шукур этесе, не да гяуурлукъ этесе. Аллаху Субханаху Тааля берген да, алгъан да, хар затны да иесиди, олду деп, ол затны ангылап, анга шагъатлыкъ этип, сёзюнг бла, жюрегинг бла, чархынг бла анга шукур эте эсенг, этесе, этмей эсенг, гяуурлукъ этесе. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «وإذ تأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Аллаху Субханаху Тааля айтады, Аллаху Тааля билдиреди, сизге жетдиреди, дейди. Сиз шукур этсегиз, Аллаху Тааля сизге къошар, дейди. Ол берген ниъматына, ахшылыгъына. Шукур этсенг, Аллаху Тааля къошар, дейди. Шукур этгенинг ючюн ниъматын къошар. Гяуур болсагъыз а, гяуурлукъ этсегиз а, шукур этмесегиз, ол берилген ниъматны иесин танымасагъыз, анга бой салмасагъыз, Аллаху Тааля сизге уллу азап чекдирир, дейди. Азап чекдирир, дейди. Шукур этилинмесе. Сёзле ариу сёзлелле. Сёзле да кёпдюле шукурну юсюнден. Алай биз кесибизни хар кюнлюк жашауубузда ол затны къалай хайырланыргъа керекбиз? Аллаху Субханаху Тааля бизге не ниъмат береди, биз анга шукур этерча? Ниъматланы аллындан башлап, бек уллу ниъматы, Аллаху Субханаху Тааля бизни барыбызгъа да берип тургъан, башхалагъа, ким биледи, бермегенди ол ниъматны. Кесин танытхан ниъматы. Аллаху Субханаху Таалягъа табыныргъа онг тапдыргъан ниъматы. Аллаху Таалягъа махтау салгъан, берген да, алгъан да, мени тюз жолгъа тюзетген да жангыз да олду деп, Аллаху Субханаху Тааля танытдыргъан эсе, анга шукур этген. Шукуру уа неди? Анга табыннган, анга бой салгъан, халалын этген, харам чегинден ётмеген. Хасан аль-Басри айтады: «إن الله عز وجل ليمتع بنعمة بما شاء، فإذا لم يشكر قلبها عذابا». Хасан аль-Басри айтады, Аллаху Субханаху Тааля, дейди, берген ниъматы бла адамны татыуландырып турур, дейди. Ол берген ниъматы бла хайырын кёрюрча онг тапдырып турады. Саулукъ бергенди. Саулукъ. Абу Дарда радияллаху анху айтады: «Саулукъ ол мюлкдю», — дейди. Саулукъ ол мюлкдю. Саулугъунг бар эсе, мюлкюнг барды. Сен байса. Байса, нек дегенде, байлыгъынг да, тёгерегингде, башынгда сабийинг да, хапчююнг да, барысы да магъанасы жокъду, саулугъунг болмаса. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля саулукъ берген эсе, ол саулукъ бла хайырланыргъа, саулукъ бла жашаргъа санга онг тапдырады, дейди. Ишлеген да этесе, ишлегенинги да ашайса, айланаса, жюрюйсе, сабийинге да, ахлунга да, мюлкюнгю да хайырын кёресе, Аллаху Субханаху Тааля берген саулугъу бла хайырланыргъа, татыуун ангыларгъа санга онг тапдырады, дейди. Сора ол берилген ниъматха шукур этмегенлейине башласа, дейди, Аллаху Тааля ол ниъматын азапха айландырыр, дейди. Саулукъ кетер. Саулукъ кетер, шукур этмегенсе болгъан заманында. Саулугъу болгъан заманда, жаш заманында ичип айланнганды. Ичкиден да оздуруп, тютюнден да оздуруп, харамгъа да жюрюп, къартлыгъында саулугъу жокъду. Аллаху Субханаху Тааля ол жашлыкъда болгъан саулукъгъа шукур этмегени ючюн, шукуру уа неди? Аллаху Субханаху Таалягъа бой салгъаны, намазын этгени, оразасын тутханы, харамдан кесин тыйгъаны, шукур этмегени ючюн къартлыгъында саулугъун сыйырып, азап чекдирир, дейди. Ол берген болгъан ниъматха шукур этмегени ючюн. Аллаху Субханаху Тааля да сыйлы китабында аны юсюнден айтады. Ким шукур этсе да, биз анга къошарбыз, дейди. Шукур этмегеннге уа, гяуурлукъ этгеннге уа ачы азап чекдирирбиз, дейди. Абу Хазим айтады: «إذا رأيت الله عز وجل يتابع نعمه عليك وأنت تعصيه فاحذره». Абу Хазим айтады, Аллаху Субханаху Тааля санга ниъматла берип тура эсе, сен а анга къажау сюелесе, гюнахла этесе, дейди. Сакъ бол, дейди. Аллаху Тааляны берген ниъматы бла гюнах этип тура эсенг, сакъ бол кесинге, дейди. Нек дегенде, гяуурлукъ эте тураса. Ол берилген ниъматны шукуру, ол Аллаху Субханаху Таалягъа бек биринчиден гюнах этмеген, гюнахдан кесинги тыйгъан. Сен а гюнах этип тура эсенг, сакъ бол, дейди. Аллаху Субханаху Тааляны дерти санга жетерикди, азабы узакъда тюйюлдю, кесинге сакъ бол, дейди. Омар ибн Абдул-Азиз радияллаху анху айтады: «قيدوا النعم بالشكر». Аллаху Тааляны берген ниъматларын кесигизге байлагъыз, къысыгъыз, тутугъуз шукур бла. Шукур этгенигиз бла ол Аллаху Тааляны ниъматын кесигизде тыйыгъыз, дейди. Нек дегенде, шукур этилинмесе, ниъмат кетеди, ызындан азап чегиледи. Аллаху Субханаху Тааля адамгъа, кесини къулуна этген тилегине жууап береди. Тилегин къабыл кёреди. Жаш адам тилейди, юйдегили болургъа сюеди. Атасы, анасы тилек этелле Аллаху Таалядан, жашыбызны юйдегили этерге, къызыбызны эрге берирге, толу юйюр болурларына тилек этелле, излейдиле, сюелле. Аллаху Субханаху Таалядан умут этелле. Аллаху Тааля умутларына жетдиреди, ниъматын береди, жашлары юйдегили болады, къызлары эрге барады. Ызындан шукур келирге керекмиди? Керекди. Эм биринчиси, эм азы къайсыды? Юйдегили болгъан заманда, тоюн этген заманда харамны къатышдырмагъанлайына халал халде ётдюрген. Бек азындан. Юйдегили болгъан заманда, той этген заманда харам музыканы да ортагъа салып, аракъыны да, ичкини да ортагъа салып, Аллаху Субханаху Тааляны берген ниъматына махтау салалла, тилек этелле. Аракъы бла, ички бла, харам бла, шайтан сийдик бла. Аллаху Субханаху Таалягъа шукур этгеннге саналамыды, огъесе гяуурлукъ этгеннгеми саналады? Гяуурлукъгъа саналады. Аны бла да къалмагъанлай, Аллаху Субханаху Таалядан тилек этелле, тёлю излейдиле. Аллаху Тааля тёлю береди. Сабий тууады, жашчыкъ, къызчыкъ. Аллаху Таалягъа шукур этерге керекди. Къурманлыкъ этерге керекди. Садакъа этерге керекди. Ортагъа сугъалла биягъы аракъыны, биягъы харамны, Аллаху Субханаху Тааляны берген ниъматына шукур этер жерде гяуурлукъ этелле. Жашау аны бла бара, бара, Аллаху Тааля да бере, адамла да гяуурлукъ этип туралла. Абу Хазимни айтхан сёзлерине келе турабыз да акъырын-акъырын. Аллаху Тааля санга ниъмат берип, сен да гяуурлукъ этип тура эсенг, шукур этмей эсенг, сакъ бол, дейди. Сакъ бол, ол Аллаху Тааля берген ниъмат азап болур, дейди. Сора бир кюнлени бир кюнюнде ол Аллаху Тааля алагъа тилеклеринден сора берген тёлюле атагъа бла анагъа тынгыламагъанлайына башлайдыла. Къанларын ичип башлайла. Ата бла ана: «Бу жаш, бу сабий, бу къыз бизге къайдан палахха келген болур?» — деген даражагъа жетедиле. Аллаху Субханаху Тааля санга ниъматны берген заманда шукур этмегенинг ючюн Аллаху Субханаху Тааля санга азабын чекдирдими? Сабийинг бла азап чекдиремиди? Санга бой салмагъаны бла, къылыкъсыз болгъаны бла, аман жюрюгени бла, бетинги да, сыйынгы да тюшюргени бла Аллаху Субханаху Тааля азабын жетдиреди, дерт жетдиреди. Ол сёзлени ангылайбыз биз Абу Хазимни айтхан сёзлеринде: «Сакъ болугъуз», — дейди. Бусурман адамны берген ниъматына, Аллаху Субханаху Тааля анга берген ниъматына шукуру юзюлмесе, Аллаху Тааляны къошханы да тохтамагъанлайына, баргъанлайына турады. Шукур этгенден Аллаху Тааля къошады. Шукур этилиннген ниъмат Аллаху Таалягъа жууукълашдыргъан себепледен бириди. Алай шукур этилинмеген ниъмат, ол Аллаху Субханаху Тааля адамгъа берген сынауду, азапды, палахды. Нек дегенде, аны ызындан Аллаху Субханаху Тааляны азабы келеди. Бусурман адам хар заманда да эки затны ортасында болургъа керекди. Келген ниъматха шукур этгени бла, этген гюнахына истигъфар этгени бла. Аллаху Тааля ниъмат бере эсе, шукур этеди. Абынып, гюнахлыкъ этген эсе, гюнахындан истигъфар эте билген. Аллаху Субханаху Таалядан кечгинлик тилеген. Нек дегенде, хар шукур этген жангыз да кеси кесине шукур этеди. Аллаху Субханаху Таалягъа шукур этип, жугъун да къошмайбыз, мюлкюнден да къораталмайбыз. Алай къошулгъан да, къорагъан да жангыз да бизденди. Аллаху Субханаху Тааляны берген сынауна сабырлыкъ этген, ол иманны бир жартысы эсе, ол берген ниъматына шукур этген, ол иманны экинчи жартысыды. Иманыбыз бизни сабырлыкъ бла шукур этиуден толады. Шукурну толулугъу, ма бу керти да шукурду деп не заманда ангыларгъа боллукъбуз? Шукур эталмайма. Ол манга берилген ниъматха мен кереклисича шукур эталмайма деген даражагъа жетген заманда. Мен тийишли тюйюлме бу Аллаху Тааляны ниъматына деген акъылгъа келсе, олду Аллаху Субханаху Таалягъа этген шукуру. Аллаху Субханаху Тааля ахшылыкъ береди. Байлыкъ, саулукъ, юйдегиле этеди, тёлю береди, тюрлю-тюрлю ниъматларын береди. Аллаху Субханаху Таалягъа сёзю бла да, иши бла да шукур этгенден сора да, мен бу ахшылыкъгъа тийишли тюйюлме, мен аллай ахшы ишлерим жокъду, Аллаху Тааля манга бу ниъматны къалай берген болур деген акъылгъа келген, ол да Аллаху Субханаху Таалягъа кертиси бла да шукур этген. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها أو يشرب شربة فيحمده عليها». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: Аллаху Субханаху Тааля кесини къулуна разы болад, дейди. Аш къабынны къапхандан сора Аллаху Таалягъа махтау салса, дейди. Уртлам сууну ичгенден сора Аллаху Таалягъа махтау салса, дейди. Аллаху Тааля разы болад, дейди. Ол къапхан къабынына да, ичген уртламына да Аллаху Субханаху Таалягъа махтау салса. Ибн Къайым айтады: ниъматла юч тюрлюлле, дейди. Ниъматла юч тюрлюлле, дейди. Биринчиси, Аллаху Субханаху Тааля берип бошагъан ниъмат, къул а аны билед, дейди. Аллаху Тааля бергенди санга ол ниъматны, сен аны билесе, кёргенсе, юсюнг бла ётгенди. Экинчиси, Аллаху Субханаху Таалядан тилек этип, умут этип тургъан, сакълагъан ниъматынг. Ючюнчюсю уа, ол сен бусагъатда жашай тургъан, ичинде тургъан, Аллаху Тааля берип тургъан ниъматы, кёпле уа аны эслемейле, дейди. Биз бусагъатда жашай тургъан ниъматыбыз. Хар ким да кеси кесине къарап, юсюнде болгъанына, жашауунда болгъан ахшылыкъгъа, игиликге къарап, кёралмайбыз аны, ол ниъматны. Бир башхасын излейбиз, тёгерекдегине къарайбыз, башханыкъына къарайбыз. Жаныбызда, хоншубузда, нёгерибизде, танышыбызда ахшы болгъан сунабыз. Ол кесибиз тургъан ниъматны уа кёралмайбыз, эслеялмайбыз. Адам юйдегили болады. Аллаху Субханаху Тааля анга юйдеги берип турады. Кесини кёзюн да, къарамын да, акъылын да, сагъышын да харамгъа ычхындырмазча, ашына къарагъан, сууна къарагъан, сабийине къарагъан юйдеги берип турады. Аллаху Субханаху Тааля бирге, биреуленнге аны бермегенди. Биреуде ол да жокъду. Ол Аллаху Субханаху Тааля берген ниъматха шукур этген, юйдегисин кереклисича, сыйы бла, намысы бла жюрютген, аны жюрютюр ючюн, жюрютмегенлейине, юйюнде артыкълыкъ этген. Ол Аллаху Субханаху Тааля анга тилегинден сора берген юйдегиге къол кётюрген. Аллаху Субханаху Тааляны ол саугъасына аякъ кётюрген. Ол гяуурлукъ тюйюлмюдю? Ол Аллаху Субханаху Тааля берген ниъматха шукур этер орнубузгъа, ол Аллаху Тааля берип тургъан ахшылыкъгъа гяуурлукъ тюйюлмюдю? Аны бла да къалмагъанлайына, эркек уру сыфатлыкъдан энчиге кетген. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «Бизни эм ахшыларыбыз юйдегилерине ахшылалла», — дейди. Эркек урууну эм ахшы ариу сыфатларындан кесини юйдегисине ариу кёзден къарагъан, къол кётюрмеген, эрши сёлешмеген, сыйын, намысын тюшюрмеген, ол да Аллаху Субханаху Тааля берген ниъматха шукур этген, ол халде жюрюмеген, Аллаху Субханаху Тааля ниъматына гяуурлукъ этмеймиди? Аллаху Субханаху Тааля бир кюнде ол анга тёзюп тургъан, аны эрши къылыкъларын кётюрюп тургъан юй бийчени аллындан алып кетсе, Аллаху Субханаху Тааляны ниъматымы боллукъду, огъесе азабымы боллукъду? Ол затланы юсюнден сагъыш этген. Аллаху Субханаху Тааляны файгъамбарыны асхабларыны табиинлеринден бирине, Абу Тамимагъа соралла. «Къалайса?» — деп соралла. Абу Тамима айтады: «Эки ахшылыкъны, эки ниъматны ортасындама», — дейди. «Эки ниъматда турама», — дейди. «Къайсы ахшы болгъанын билалмайма», — дейди. Бир ниъматы: Аллаху Субханаху Тааля этген гюнахларымы букъдуруп турады, дейди. Бир киши манга ол гюнахла бла айып эталмайды, дейди. Мени гюнахларым барды, Аллаху Тааля мени ол гюнахларымы букъдуруп турады, дейди. Бир киши манга бармагъы бла кёргюзталмайды, дейди, сен ма быллай гюнах этгенсе деп. Экинчи ниъматы уа: Аллаху Субханаху Тааля кесини къулларыны жюреклерине манга сюймекликни салгъанды, дейди. Мен а ишлерим бла, жумушум бла анга тийишли тюйюлме, дейди. Аллаху Субханаху Тааля манга ол берген ахшылыгъына мен тийишли тюйюлме, дейди. Алай ол эки ниъматны Аллаху Тааля манга берип турады, къайсы ахшы болгъанын а билалмайма, дейди. Ол ниъмат бизни ортабызда, кёбюбюзню юсюбюзде тюйюлмюдю? Ненча гюнах этебиз, жангыз да бир Аллах биледи. Алай ол гюнахны мен да билмейме сени юсюнгден, сен да билмейсе мени юсюмден. Аллаху Субханаху Тааля букъдургъанды, жашыргъанды. Аллаху Субханаху Тааля бизни букъдуруп турады. Бир-бирибизге бармакъ бла кёргюзтмезча, сени ол гюнахынг барды деп, бир-бирибизге ариу кёзден къарайбыз. Бир-бирини ахшыла сунабыз. Аллаху Таалядан къоркъмакълыкълары болгъанча, сыйы бла, намысы бла кёребиз. Жюреклерибизге да бир-бирибизге сюймеклик салгъан. Биз а этген ишлерибиз бла анга тийишли тюйюлбюз. Ол эки ниъмат окъуна, башхасын санамасакъ да, тийишли тюйюлмюдю Аллаху Субханаху Таалягъа шукур этерча? Аиша радияллаху анха айтады: «ما من عبد يشرب الماء القرخ فيدخل بغير أذى ويخرج بغير أذى إلا وجب عليه الشكر». Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, юй бийчеси: «Таза сууну ким ичсе да, — дейди, — чырмаусуз къарнына жетдирсе, — дейди, — таза сууну чырмаусуз, аузунг да ачымай, тамагъынг да ачымай, аш орнунг да ачымагъанлайына, сюйгенингча тынч, рахат, таза сууну ичерге онгунг бар эсе, — дейди, — сора ол сууну къыйналмагъанлайына ичингден чыгъарыргъа онгунг бар эсе, — дейди. Бош затлалла. Алай ненча адам сууну ичалмагъанлай тургъанла барла, ауругъанла, къыйналгъанла. Ол ичгенчиклерин кеслери алларына ичлеринден чыгъаралмагъанла. Ненча адам барды къыйналгъанла. Айша радияллаху анха айтад: «Къыйналмагъанлай сууну ичип, къыйналмагъанлай чыгъара эсенг, санга борчду шукур этерге», — дейди. Бизни барыбызгъа да борчду шукур этерге. Быгъыныбыздан трубкала бла, шешала бла тагъылып турмагъанына шукур этерге Аллаху Субханаху Таалагъа борчлубуз, дейди. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кюнлени кюнюнде эшикге чыгъады, орамгъа жайылады. Сора бара тургъанда Абу Бакр бла Омаргъа тюбейди. «Не айланасыз?» — дейди. «Ачдан, амалсыздан чыкъгъанбыз», — дейди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун: «Ол сизни чыгъаргъан, мени да ол чыгъаргъан», — деп айтды, дейди. «Мен да ачдан чыкъгъанма. Биреу сыйлар эсе, биреу бир зат къапдырыр эсе деп чыкъгъанма», — дейди. Сора ючюсю да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бирине, Абу Хейсамгъа баралла. Абу Хейсамны юйюне баралла. Юй бийчеси эшиклени ачад. Абу Хейсам терек бахчагъа кетип турады, бираздан къайтырыкъды, олтуругъуз деп, жабыучукъ жаяды, олтуралла. Кёп да турмагъанлай Абу Хейсам келед. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары бла кёргенлейине: «Менден сыйлы къонагъы болгъан бюгюн жокъду», — деп, Аллахха шукур этди, дейди. Сора ол сагъатлайына къойчукъларындан бирин тутуп сойду, дейди. Ол да хазыр бола тургъунчугъа дери Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа, асхабларына жангы бишген хурмачыкъла бла сууукъ суу алып келди, дейди, жубана турургъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хурмаладан да къабып, суудан да ичип айтды, дейди: «إن هذا من نعيمي الذي تسألون عنه». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтад: «Бу Аллаху Субханаху Тааланы ниъматыд, — дейди. — Сиз муну ючюн соруллукъсуз», — дейди. Аллаху Субханаху Тааланы ниъматыды. Ач болуп, амалсыз болуп, адам юйюнден эшикге чыгъады. Бизден къайсыбыз ач болуп юйюбюзден чыгъарыкъбыз бусагъатда, бу кюнледе? Бирибиз да чыгъарыкъ тюйюлбюз. Юйюбюзде ашыбыз да, суубуз да барды. Къарныбызны тойдурукъду. Кесигиз сагъыш этемисиз, адам ач болуп юйюнден чыгъады, биреулен сыйлар эсе деп. Дуния башында эм ахшы адамла Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эки ахшы асхабы бла, Абу Бакр бла да Омар бла, ол чекге жетгендиле. Сора хурма бла суу ичгенлерине Аллаху Субханаху Таала бу ниъмат ючюн сорукъду, дейди. Биз ол ниъматны юсюнден ниъматды деп да сагъыш этебиз. Бизге ол ниъмат тюйюлдю. Бизге ол зат да тюйюлдю. Ашланы биринчиси да, экинчиси да, ючюнчюсю да аллыбызда болмаса, биз аны жукъгъа санайбызмы? Аллаху Субханаху Таалагъа шукур этебизми ол берген ниъматына? Огъесе атларыбыз да, сёзюбюз да, жашауубуз да Аллаху Субханаху Тааланы ниъматына гяуурлукъмуду? Абдурахман ибн Ауф ораза тутуп, ингирде оразасын ачаргъа аллына аш салалла. Аш салалла, ашда тюрлю-тюрлю ашла кёреди. Сора ол ашланы кёрген заманда Абдурахман жилягъан этеди. Абдурахманнга соралла: «О Абу Мунзир, нек жиляйса?» — дейди. «Биз, — дейди, — гяуурлукъда тургъанбыз, — дейди. — Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизни Аллаху Таалагъа чакъыргъанды, бусурман болгъанбыз, — дейди. — Аны жанына сюелип къазауат да этгенбиз, уруш да этгенбиз, тёзюмлюк этгенбиз, дейди. Рысхы да кёрмегенбиз, дейди. Аладан бири Мусъаб ибн Умейр эди, дейди. Ухуд сермешде шахид болгъанды, дейди. Кебинлейбиз деп башлагъан заманыбызда башын кебинлесек, аякълары ачыла эди. Аякъларын жапсакъ, башы ачыла эди, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам буюрду, дейди, башын жабаргъа, аякъларын а чапыракъла бла чулгъап асыраргъа, дейди. Абдурахман айтады: «Бизге Аллаху Субханаху Тааля дунияны жайгъанды, дейди. Дунияны ачханды, байлыкъ бергенди, дейди. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады, дейди: «أأذهبتم الطيبات في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها». Этген ишлеригиз ючюн сууаплыкъларыгъызны Аллаху Тааля дунияда бергенди, ашап бошагъансыз, деп айтады, дейди. Аладан болурма деп къоркъама, дейди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа асхаблыкъ этгенибиз, биргесине къазауат этгенибизни, ол сууаплыкъны, ол ахшылыкъны Мусъаб ибн Умейрча бирле юслерине киерге жангыз бир кийимлери бла, сыртларына атхан бир къамалары бла, дунияны байлыгъындан бир жукъ да кёрмегенлейине кетгенле, дейди. Сууаплыкълары аланы ахыратда, бизге уа дуния къучакъларын жайгъанды. Бизни ахшылыгъыбызны уа биз а дуниядамы ашап къоярыкъ болурбуз деп къоркъама, деп айтды, дейди. Аллах Субханаху Таалагъа шукур этген деген, ол кенг сёздю, теренг сёздю, магъанасы да уллуду. Аны жашауубузда бир къыйырын ангылап, Аллах Субханаху Таалагъа бой салып, харамында тохтай билген, халалына атлай билген, Аллаху Тааланы чегинден ётмегенлейине айлансакъ, ол да шукур этгенни эшиклеринден бириди. Аллаху Субханаху Тааля анга шукур этгенден къулладан болуучу Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа насып этсин. وصلى الله على محمد.